Cindy hmel ron ti lang to rawh le. A ṭha e. David kha hun a ron lut le mai nga. Ka live to maw? Tina thian. Maw ka thin ralhrang nih hramhram in uknak an lak ruangah maw Kawlram cu muihnak nih a zelh dih ai mu. Ram chungah mithi an tam, innlo an khang. Sungzatlaknak nih a kan phak ai mu. Maw ka thinlung fah tuar a har ko mu. Chin refugee an tla lai. Zoram khuatlang u le nau zong ta chuak. Min hma ngei na lantir i kong te reng in min chang pui kei ni khuachak unau zong te pawi kia. He chanchin mawi le dawn hi thil nih kan nei tawh dawn lo. Zoram lal pan malsawm rawh seh. Chin mino ralṭha hna ṭang rih u. Nan lungduh ah tling dengmang. Ti hlah u, hmailei ah hmualchih ko hna u. Kan miphun bochanmi cu nanmah nan si. Ramdang ummi nih kan in dawt hna ee, kan lungthin nan sinah a um peng ee. Chin refugee an tla lai. Zoram khuatlang u le nau zong te chuak. Min hma ngei na lantir i kong tinreng in min chan pui kei nih khuachak unau zong ka kawh hiam. He chanchin mawi le duam hi hngilh nih kan nei tuah tawn lo. Zoram lal pan malsawm rawh seh. Lungrualnak ah teinak cu a um. Ramchung ramleng kan dihlak. Lungsau te in ṭangrual rih ko hna u sih. Bawipa nih kan duhnak kan theihpiak ko seh. Kan rethei kan tuar nak mitthli hna hi kan Pathian nungmi sin phan hram seh. Vaurawng zun thil, vaurawng dothlennak thlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu, kan ram dothlennak ruang harsatnak a tongmi hna, bawmhchanhnak a neimi, dawtnak a neimi nan dihlak nan kut kan i tlaih hna i ninchun hi October thla ni kua kum thong hnih le kum 23 si. Tuzan caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng si. Pathian sin ah lamnak bia kan chim hmasa. I tuzan hi kan program hi phun dang deuh van si ṭhan i Hika hin Mizoram ummi kan unau hna nih hin atu i kanmah lei Kawlram lei refugee le cucun Manipur lei refugee ca hin hika Mizoram ummi i artist pawl hlasak thiam lei hla lei Pathian nih talent a pekmi hna nih biatak tein fund kawl piak in dawtnak langhternak ṭanpinak program neih an i tim i cu kong cu tuzan hi chimrel pah in thawng i thanh pah in kha an cawlcanghnak kongkau kha tuzan hi bia he hla he chimrelnak caan kan nei lai i hi van biapi ngai ngai mi si. Atu ah harsa ngai ngai i a ummi hna caah atu hi khuakhan cuahmah a sinak zawn kha a si i kan live kha share rak kan bawm rih u law kha a herh kan herh bak mi si tu lio hin cun. Khat cio tal ka cu atu zoh nih khan van kan share piak hram u law tam deuh nih hin kan chim kan rel mi hi rak kan theihpi hna seh ti kan duh. Hika hin hlasak thiam anu introduce tha deuh in kan van tuah te lai. Hika in Cindy le David nih an kan telpi ka hin mah Mizoram i kan lai hlum kan hin lai cu ka hin kan pu Tilian Thang le Liana zong nih an kan tel an kan telpi khawh in cung zong kan i lawm i Sivau rong hi thlacamnak tein kan thok tawn. Keimah nih thlacamnak ka van thok lai i kan dihlak tein thla kan cam hna lai. Lianngan bik zong Pathian Bawipa na min thangṭhat ko seh. Vawlei cung harsatnak le buaibainak phun zakip kan ton cuahmah lio pi a si. Vawlei lei ruah hin cun Bawipa lungre a thei i Bawipa hna hi a ngam lo sihmanhsehlaw nangmah lei kan cuanh a si ahcun zumhnak le ruahchannak ruangah Bawipa kan hna a ngam i tuzan zong hi Bawipa nangmah nih lunglawm tein na kan phakter ṭhan i atu lio ah Bawipa kan ram nih hin nangmah an herh i kan miphun nih hin nangmah an herh i kan vawlei hrimhrim zong nangmah an herh i pakhat le pakhat zong hi kan herh lio camcaan le i dawt kan herh lio camcaan a si i atu bantukin tuzan zong kan i dawt khawhnak hnga dingah tiin Mizoram kan unau hna nih khatlei khatlei Kawlram lei siseh Manipur lei siseh harsatnak a rak chawn vansannak chimpit a tongmi hna caah zeitel tuah khawhmi kan hei ngam maw timi saduhthahnak he tuzan hi chim relnak le tlangaunak program neih kan i tim ṭhan i kan caan hramthok kan dongh tiang na thiang thlarau kan umpi lam kan hruai ko tiin Khrih Jesuh min thla ka cam ka pa ka Pathian. Amen. Amen. Kha sia cun si Pumoi kut ah caan ka van chan lai i Pumoi nih khan introduce tuahnak zong siseh herhmi kha mah nih khan kan hruai lai i kan caan sunglawi te hman khawh kan zuam hna lai. Pumoi nangmah kut ah caan ka van chanh. Ka lawm Dr. Boy. A hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi Pathian nih a kan pek caah ka lawm i Pathian min ka thangṭhat. Cindy Pachau Cebei le David Cebei. Tuzaan hi a rak kan zohtu mipi Dr. Boy nih a chim cang. Kan miphun ral a zammi hna, Manipur ah a ummi kan unau hna ralzammi hna si hna seh, kanmah chaklei ah ram Kawlram chungah a um i ral a zammi kan mipi hna si hna seh, anmah zohkhenhnak le bawmhchanhnak caah Mizoram i a ummi kan hlasak thiam hna nih program suai in concert nei ding kha an i tim i cu an program cu tuzaan han mipi sinah cu bantukin kan tuah lai timi kha thanhnak kha an nei lai. Cu pa ahcun hika ah cuka hmunhma i hlasa ding i aa tel vemi hika ah kan i bochanmi hna tulio Mizoram mino ah a larmi ti ko si lo a lar bikbik ti khawh an si. Cindi Pachau hopo nih nan theih lai. Cun David hopo nih nan theih lai i hika mino te an si. Tuzan ah hika hmunhma ah hin hla an kan sakpi pah lai, a piak pah lai. Cucun an herhmi zong kha an chim lai. Cun hi kan Pu Tlir Lian Thang cun Liana Zahau zong an um i cu tawlrelnak committee chungah chungtel an si i anmah zong nih fiang deuh in thanhnak le chimnak zong an hon nei te lai. Tu lio ah Israel le Hamas kong ah dohnak fakpi a um i cu nih cun mi tampi kan thinlung kan ruahnak khika lei ah khin a chiami zong kan um kho men. Asinain nihin ni kan dirhmun ah zeitik caan hmanh ah kan philh khawh lo dingmi kanmah kan dirhmun dothlennak kong he pehtlai in Chin miphun nih kan philh khawh lo dingmi a dangdang kan ruah zongah ngol loin kan tuah a herh pengmi kan miphun dothlennak le kan ral ruangah harsatnak a tongmi hna kan mipi zohkhenhnak caah thazaang chuah peng le ṭanlak peng thlacam peng kha a herhmi si. Cucaah cun vaurawng phei hi share rak kan tuah piak u. Cun pakhat te van chim ka duh rihmi cu tuzan thok in hin tu tu zarh kar chung hi Chinland Council a dirh khawhnak hnga ding caah tlamtling te an dirh khawhnak hnga ding caah ramleng ah a ummi mipi hna zong nih bawmhchanhnak kan tuah a herh. Cucu working group pawl nih an herhmi tete maw kan dirhkamh hna kha a hau ve rian tampi ṭuan a hauh caah cucaah cun hi Chinland Council dirh a duhmi paoh nih hi Chinland Council dirh khawhnak hnga ding caah nan ngeihmi chawva tete kha fanghra fangkul 30 40 50 zong tuzan thok in pek khawh si. Thaizan ah working group i chairman a simi MP Pu Tial Ling a rak ṭhu te lai i fiang deuh zong in Chinland Council kong he pehtlaihnak chimfiannak zong kan hon nei te lai. Thaizan hi MP Pu Tial Ling le Dr. Khin Maung Ting an rak ṭhu te lai. Cucu cu thaizan kan program si lai i mipi nih nan theih cia ding ah Chinland Council dirh khawhnak hnga ding caah kan neihchiah chawva te a herh ning in rak i tel ve u si ti kha thawngtanh pah chih ka van in duh hna. Asiahcun atu cu Pu Tlir Lian Thang ka van sawm hmasa ta lai hi ka lei ah in cu zong theih siseh a herhmi an i timhtuahnak zong kha chimnak a van nei lai. Hi concert tuah an i timhmi ah hin kanmah Vaurawng team in kan singer pawl zong ṭha tein official tein sawmnak ca an rak ṭial i kanmah Vaurawng team zong hi an program ah hin kan i tel ve lai ti kha a donghnak ah ka van chim ta. Lian Lian nangmah caan pa Pu Ti Lian Thang nangmah caan han start seh. Pu Mawi ka lawm. Ramchung ramleng ummi kan Chinmi unau dihlak nan kut kan in tlaih hna. Tutan ah hin Mizoram kan unau hna nih Manipur ralzaam le Kawlram ralzaam hna kan unau refugee hna caah kanmah le kan ti khawh tawk Pathian a kan pekmi aw le zai in ralzaam hna caah rian kan ṭuan ve lai an ti i Unity Concert for Zo Refugees timi uh, min bunh in Hangzo Park, Hangzo Natural Park ah October ni 24 kum 2000 le kum 23 ah hin uh, hlasaknak concert in caan an hmang lai. Mizoram hlasak thiam hi a sawm tein sawm i hla an sak tikah hin ret an nei an man a fak ngai. Asinain tutan ah concert ah cun kha bantuk sawm si loin anmah nih tlangrian an ṭuan lai. Hlasak tlangrian an ṭuan lai. Hla satu ding hna hi Manipur hlasak thiam pawl, kanmah kan Laimi hlasak thiam guys from Chin Thawngbawi te David Lai te pawl kha Benjamin Sum te nih khan tlangrian an ṭuan ve lai. Cun kanmah Vaurawng a simi Ianglen Sung te Biakhlei Par te hna zong nih khan cu ni ah cun hlasaknak an ngei ve lai. Kha vialte hna nih hlasak tlangrian an ṭuannak ah khan organizing committee an form i anmah hlasak thiam lei in an kan hruai i keimah le tuzaan a langmi Pu Liana ZH Lian Sanga zong hi organizing committee ah aa tel vemi kan si. Pu Mawi nih a chim cang bantukin tuzaan i David Darlong le Cindy Lalthanpui hihi hlasak thiam tulio Mizoram ah mino nih uar bikmi an si. Anmah zong nih khan kha concert ah khan hla an sa ve lai. Hi concert ah hin ticket phaisa ticket cawk um loin a duhmi paoh nih khan a hmun ah zoh khawh a si. Hi amah belte a hmun ah a ummi hna nih phaisa bawmhnak an pek khawh nakhnga ding caah bawm kan donh lai i cu bawm ah cun Manipur ralzaam le Kawlram ralzaam hna caah bawmhnak an rak thawh cio lai. I hi concert bantuk hi Mizo kan unau hna nih an kan tuahpiak tawn. Hi an kan tuah caan ah hin minung hi rel cawk lo ti awk tluk in minung hi an tha a tho i thazaang an chuah cio. Tutan zong hi a ropui taktak dingmi concert a si ti kha van chim ta ka duh. Cucun ramleng lei a ummi hna zong nih hi concert ah hin uh, nan uh, phone te khan nan rak zoh cio ding ah kan in sawm hna like zong in van thlah te lai. I hi concert ah hin chaw le van bawmhnak a pe duh kan um si ahcun vaurawng hna kal tlang hin bawmhnak rak thawh khawh si lai ti ka thawng kan van thanh hna. Vaurawng hna kal tlang in thawng eh chawva nan van thawh khawh. Cucun tuzan ah uh, kan sinah a langmi David Darlong hi amah hi Tripura lei in a rami si. Cun uh, amah hi Darlong an si. Uh, Kuki community chungah a ummi an si. Phundang kan chim si ahcun Manipur lei kan unau hna sin a rami si tiah kan ti khawh. I tutan ah hin hi concert ca siseh mipi sin i tlang au ding ah hin lungtho ngai in a van kan telpi a cungah kan i lawm. Cun Cindy Lalthanpui hi Mizoram i ralzaam kan um ka te Kawlram a buai ka tein Sandah piah zongah kongzawh zongah siseh concert zongah siseh thazaang dihlak a chuak a chuah i a cang taktak mi si. Cucaah cun kan miphun aiawh zongin asinain lunglawmhnak chim leiba kan ngei ti kha van chim ka duh. Cun hi kan concert hi phaisa tampi a chuah kan zumh i ramchung ramleng kan i bawm cio hna lai i hi phaisa a chuakmi vialte hi kan Kawlram refugee hna caah le Manipur refugee hna caah a si caah concert ah chawva in siseh a zoh i rak zohnak in siseh i tel cio ding in nan dihlak kan in sawm hna. Kumawi ka lawm. Kan i lawm Pu Tlian Thang thawng na van kan thanh mi cung ah kan van i lawm taktak. Asiahcun atu cu pakhatnak te ah Cindy kan sawm hmasa lai i soi duh te i neih chuan i soi thei chuan i soi zawh ve le i zai thei bawk e cu ve. Chim u le hmasa in hei i vaurawng ka lam dikem phei chu ka hre lo a ka lo lam sual ni pawn min lo ngaidam ula i vaurawng i channel enkawltute le hemi Unity Concert for Zo Refugees kan neih tura hun min han pe ve hi ka lawm em em a i a hmasa in lawmthu ka rawn sawi ni sela tin min lo thlirtu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk vek cheu a ni. Mi rawn sawm avangin ka lawm a chuan tunah hianin zai turin min ti em tih kha ka hre thiam chiah Ti lo a. oh Ti e zai ti e. turin I duh i soi Chuan phot anga Pathian chun min lo sawm avangin ka lawm em em a ni tih kha kan sawi hmasa a ni e. Pathian fak leh chawimawi nana a ram leh felna tih hla kan sa ang e. Aw nang nih rin tlem te u enge in sil in fe nang enge in ei in inang ti lungkham nei te u in mamaw shereng tu le in chatna tur hretu chuan a pek lo cheu in ring em ni ram le fel na chu zong hmasa ula ti. Chuan heng zawng zawng hi a pe ang che u. A ram le a felna chu zong rawh u. Lal Isuan ti hian a ti, Engah nge in lungkham ṭhin? Sil le fen ei tur aiin nunna a hlu zawk asin. Dahbula in veng teh u, chunglen sava te zawng pawh in pa van a min chawm si a, a ram le a felna chu zong hmasa ula, tichuan heng zawng zawng hi a pe ang che u. A ram le a felna chu zong rawh u. Nangni ho zingah hianin in awm em nun ti sei thei ram tuk tin par ṭhan zia te ngun takin ngaihtuah ula Solomon-a meu pawh kha lal ropui ni mahsela lo vet ai pawn a mawi si lo a ram le a felna chu zong hmasa ula tichuan heng zong zong hi a pe ang che u. A ram le a felna chu zong rawh u. A ram le a felna chu zong hmasa ula tichuan heng zong zong hi a pe ang che u. A ram le a felna chu zong rawh u. A ram le a felna chu zong rawh u. Fak Lalpa malsawm rawh seh. Ka lawm e. Amen. I hon thiam em em. Ah, Pu Van, hon comment te Mizo tong in. I thiam. Mizo tong cun. Ai Mizo tong in. Oh. Amak le tuk. Amak ti bak soi tu rum lo. Cucu ka thiam chun ania. Pu Van, Pu Van hian a ngaisang ber kan ai kan zing ah hian a soi thin a maw Cindy hi ti a ti thin. Ah, kei pawh kan i ve tho lo. Amah chauh ni lo. Pu Van kher Pu ni lo. Ai in Pu Van in a ngaisang zawk. Ka hria. Ka hria chiang. A dik chia. Hon thiam em em a. Khatiang zai thei tur khan Pu Van hon zai thei ve la eng hla nge sak ang. I zai ang. A khami hla kha. Ge. Ka duh alawm kha hla kha. A ngaihthlak nuam khop mai. Nuam lutuk. Cuti nih chuan atu cu Liana Zahau kan van sawm ta rih lai i amah nih a siaherhmi te kha van chim ve ta rih seh law. Ah. Pu Moe ka lawm e. Tukin ah Vaurawng cungah ka lawm a tin a bik takin Sin David Darlong le Cindy cungah khan lawmthu kan soi hmasa duh a. Kei nih cu kan tho ah kan ṭong mei ah annih cu zing tho phang ah an an au vak vak an zai vak vak a ngai a. Cuti cungin heta an hun hlu tak an ron pek avangin lawmthu kan hrim hmasa ni seh. Kan concert tur chungchang kha Pu Ti Lian an engemaw chen a soi a, hei hi kha kha chu ka ron soi sei lutuk lo anga he concert hi engvangin nge kan ngaihtuah chhuah ti kha a bul aṭang deuhin kan soi anga chu chu ṭhain ka hria. I 2021 bar Myanmar a buai khan heta Mizoram a NGO zawng zawng kan ti mai sorkar nen theihtawp chu in hma lak an ni a. Awmna hmun te insiam sakin tikhan hma kan la a. Vanapa Hall ka tah zan ah Burma sorkar duh lohna kan lantir a, chutah Cindy pawh a lo zai a, kha Pu Lian a sawi ang khan Tin khami hnu ah khan street concert te sum le pai zong in kan nei a David Darlong pawh chuang ha theih tawp chu a kawngpui ah zai ani a. Tin Mizoram a zai reng reng hi a thlawna hnatlang a zai vek an ni Mizoram a kan zai thiam i ti kha kan report duh ani. Tikhan tunah chuan kum hnih le chanve vel a lo ni ta a, a then tam tak chu camp a awm kha mahni in an luah thei a, ei in an zawng thei a. Amaherawhchu khami ah khan mi harsa zual bik an awm a ni. Tunah hian Aizawl leh chhehvel ah hian camp kua kan nei a, chu chu mi harsa zual kha Durtlang Leitan ah khian mi 40 an awm a, in riat an ni a, Tuirial ah khuan mi 70 an awm a, in 22 an ni a. Sairang ah khuan mi 36 an awm a, in sawm in nga an ni a. Sihmui camp one ah khuan mi 412 an awm a, in 68 an ni ta. Sihmui Sihmui camp two zawk a ni. Camp one ah mi 83 an awm a, chhungkua 26 an awm a. Dapchhuah khuan in sawm in 17 an awm a, chhungkua 18 an awm a. Tin, Ngalchawm ah khuan mi 100 an awm a, chhungkua 24 an awm a. Kha bakah khan kan MP ho ah khuan chhungkua 70 70 le mi 61 an awm a. Tuna har MP ho hi chu sawi lo ta mai la. A harsa zual mahni ei in zong thei lo hi chhungkua 117 an awm a, a mihring hian mi 823 an ni. Khang ho kha Mizoram chu kan hriat angin hei Covid te na tuam a, lei khawvel a Covid te na tuam a. I inhlawhna zong tur te hian kan han ti thin a, amaherawhchu inhlawhna hian a daih thlawt lo a ni. Pawisa hmuhna awm lo vangin ei tur an tlachham a, keimahni hian an rawn report thin a, Aizawl khaw chhungah hian kut kan han dawh a, mi nei nung deuh a kan hriat te kha kan han pan a, an inah kan han leng a, nang engzat nge min thawhsak thei ang ti khan kan han vak khawm thin a, chuti chuan ei tur hi kan inpe thin a ni. Inhlawhna awm miau loh avangin kan kan mang a ang ta a, chuvangin hetiang hian concert hi nei tawp mai la, tuna Hangzo Park a kan concert nei hi a khuh hawnna ang ni sela, hemi a kan ti fuh a, a tha dawn a kan hriat chuan district dangah te, tin hemi Aizawl chhehvela khawpui lian khaw lian deuh deuh ah te nei kualin ti hian refugee ta hian ṭanlakna ngel nghet charity concert for Zo refugee ti hi awm law law sela, hetia voi khata concert va neih mai ni loin refugee awm chung kha hei hian hma la sela ti kha a hmalakna nia. Chuvangin tunah hian khami kha a darh zauh theihna tur leh hemi a fan kan hmuh that theihna turin kan rin chhan ber ti mai la, vaurawng kha kan rawn pun ta cheu nangnin lawm taka min lo dawnsawn avang pawn lawmthu kan hrilh a ni. Tin, pakhat kan sawi leh belh leh duh chu khatia ram a lo buai tak kum hnih kum kum hnih chuang a lo nih tak khan Chin Hills chu kan hriat angin tawng in hre lo hnam chi hrang hrang hnam chi hrang hrang ti mai Chin mi ni mai la tawng in hre lo kan awm avang khan a buaipuitu kha pawl 10 chuang kan han awm ta ni. Pawl 10 chuang kan han awm a, khatah khan Mizoram sorkar leh Central YM te, MA te, YMA te, MZP te ho tan khan dawr kan harsat avangin hei hi pawl pakhata khaikhawm a ngai a ni tih kha advice kan dawng a. Chumi avang chuan kha kha pawl pakhata khaikhawm turin hma kan han la ta. Chumi ah chuan Network for Unity Association ti khan khami refugee buaipuitu zawng zawng pawl pakhat kha kan khaikhawm ta. Chutah chuan tunah hian President ni lai ka nia, Pu T Liana hi Aizawl khawchhung Aizawl khawchhunga kan Chin mi zawng zawng a sum leh pai a kan rin ber a nia avangin finance min chelh sak rawh kan ti a. Tuna Zo refugee concert ah pawh hian midang zawng zawng kha an fel lo ti ni lo sum leh pai a kan fel theihna turin amah Pu T Lianthanga hian finance hi min control sak dawn ni kan tia, kan request sia chutiang chuan hma kan la chho a ni. Tun hi a bul kan tan a, chhunzawm zel kan tum a, chutah pawh min support zel tur khan kan dil duh cheu ni, ka lawm e. Kan i lawm tuk, Pu Liana. Kan i lawm. Nan hon chimmi nan timhmi pawl hi a tlamtlin lai zong kan zumhmi a si khawh chung kanmah Vaurawng lei zong nih ṭan lak khawhmi um ve a si si ahcun atu bantukin nan kan herhnak zawn tete khi cu ṭanpi khawh zong kha kan i zuam peng ve lai i ready kan si ko. Hi hmun khat ah nan rianṭuannak mipi a harsami nan zohkhenh khawhnak hnga ding caah kan ṭhathnemnak tete a umnak paoh khan cun kan nih kha ready kan si ko ti kha ka van chim ta duh ve kan i lawm. Cuti nih cun tunah cun David Darlong kan sawm anga David kan hon sawm anga David kha i idol lai kha i video kha ka en ngun khop mai ah thiam hi ka lo thiam hi ka in ti ka lo ti lo ti tuk wa i thiam hi ka ti tuk ta maw i thiam lo tuk ka tia tunah hian in kan lo hmu thei che a mipi tak tak pawhin tu zanin ah hian in i zai hian han ngai thlang a i zai hma i soi duh te i soi masanga chuan kheta Manipur ram ah te Kuki kan unau te chanchin soi duh te in ai chuan i soi masanga chu i soi zawh le i zai i zai dawn nia tunah chuan nangmah hun lo ni ta e. Ka lo lo te ke in zavai na hmasa ve vek ule. Chuan in hei vawiin ah te tiang Pathian hun tha min rawn pe a hetiang ah Unity Concert for Zo Refugees tih te ih hetiang a pawl lo awm te hi lawmawm ka ti hle mai a ah a mimal ang tak pawhin chuanin kan unaute tawrhna hi a rapthlak khawp mai a ih mihring mihrinna leh mahni hnampui ih ngaihah chuanin chuan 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 hetiang a pawl a awm te hi a tha ka ti khawp mai a chuan chuan ah hetiang huna kei keini ang te mi rawn pui tura mi rawn ring ngam a mi rawn sawm te avang pawhin chungah lawmthu ka rawn sawi a ni. Ah sawi tur vak ka hre em em lo a ah ka rawn zai tawp mai ta Aw. An zai tawp mai rawh. I lengzem lampang ka rawn sa ang a i lengzem lampang ka rawn sa ang a puti Zoram pela hla phuah i ka phur zo lo ti kha ka rawn sa ang e. Ka aw hi a fiah em aw ti hian? A fiah. Ale ale. Le. A guitar fiah lo. I guitar kha a fiah lo tlat. A fiah lo maw? Aw. Heti bak ti ngai na vak a hre tawh lo. A than chu zoom uh, okay. E zoom hi ka voi khat eng lo na nia maw? Aw. Cuti nih chuan in uh, engmah join lo khan in a hang top khan in hon ti chin te. Ale. Nichin ah khan a ṭha lawm, nichin ah khan. A ṭha lo, a eng lo lai khan. Ama khan Ti le chin te guitar kha. Oh. Ama khan a ṭha a ṭha lawm. Kan ti ni le. A dik a dik to ti khan. Han te. Heti chuan a fiah. Han ti ring te. A thei lo. Hello, hello. Ring a tang le ring lo. A ring lo maw? Ring lo. David zom mi lo khan tuna i o i i i man ang khan i holo guitar holo ang khan man tir ta a fiah zawk long maw? Eh, ti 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 to phian maw hangin maw? O connect mi lo in o connect mi lo khan i o mai kin lo man ang khan i guitar po kha man tur khan a fiah zawk mai thei. Mic ka hmang rih lo maw tunah chuan a chhan chun chin khan a chiang lo lutuk a. E ka cut off vek ka mic line te kha. Ale ti hian kan zai ve nge. Earphone mi man. Earphone mi man. O engmah hmang lo khan tikhan per tikhan per top ro. A sak hming an se le len rua lung du leng zong ten pom lai di nang vangin Thleidang le run nuam ah hlim te ni lawi tawn ti kum tluang ah thai turin Oi ka tua ran ana Phengphe khua tlai vangan maw lunglai di en chim lo then reng cu ka liam ta nge lungchim peng zatlang rel ka phur zo lo min ngai thiam ro lungrun pui. A ṭha le zong zing ah ka tlang ṭhi ce nang nge hi kum tluang ah min hneman mah se min se lai chuan luai thlipui nul cung hianin zungzel ta lengthar ding. Oi ka tua ran ana pheng phe khua tlai vangan maw lunglai di en chim lo then reng chu Ka liam ta nge lungchim peng zatlang rel ka phur zo lo min ngaithiam lul rawh lungrun pui min ngaithiam lul rawh lungrun pui. Ka lawm e. Oh, a ṭha. Ah, a ṭha tho mai. Khata khan khata khati po khan a ṭha tho mai. Eh. Ah, ka ron bel lo ko du thu sam lo viau ka voi chu ni dang ah a hmun ah kan ti tak tak hun ah kan zai tak tak dawn nia. Voi chu pawl thil ani vangin hei chu ti vakin kan lo eh lutuk Tiang A poi miah lo, a poi miah lo tu za za na Zai zai Email kan hmuh po kha a tawk. Email kan hmuh po kha a tawk. Kan lawm kan kan lawm e. Ale ale. Khita Manipur ram ah in kan unau ti ti mai ta ila kan unau te harsatna te pawh kha heta hian Vaurawng ah hianin kar khat kan lo au pui tawh a. Takhanin in harsatna te kha ta unau kan nihna kha keini pawhin kan tuar em em ani. In tuar ang khan kan tuar ve tho ani. Chutah chuan tu zanin kherah hianin heta nangmah pawh i lo thu a, heta member te lo nia, kan lawm e. Hete hete hianin kan kan tan tlang anih chuanin rei lo te ah tu pawh ni se nehna kan chang mai ang ti kha ka han sawi duh nia. Kan i tha i ti tha i ti tha tho i ti tha lutuk tho tho ni chu kan lawm. Poi miah lo. Nang ina hun a lo um leh dawn alawm. Oh, in ti tak tak hunah te. Oh. I in ka lo sawi lawk kei keimah tak hi chu Tripura kan um a maw? Oh. I Tripura kan um a mahse Zomi nihna khanin Kuki community peng pakhat kha kan ni ani chu. Chu chu kha kha kan sawi tel duh ni chu. Ale. Oh. Takin in case. Ni le chuti ni chuanin Chin Sindin khanin a zai le ngai tlat. A double i double ngai. Oh. Oh. Dr. Boy, record duh te na em? David a kha rawn phei se ṭha mai lo maw aw ka tia. David a kha Cindy bul ah tlan nal nal na thang. Rawn phei mai se ṭha mai lo maw ka lo tia. In na em? Tuikuala mi ti kha David. Tuikuala ko maw tuikuala. Oh. Tlang nuam ah rawn phei. Tlang nuam ah. I zakal ngai ni cu za. Nakin ahcun tlang nuam ai riak to don nia. Hello ma chang kan lo tum sak mai dot mani te kan lo ti rum rum alo. Ai tlak lutuk ami. Mahse mawi lutuk a tha lutuk tho e. A tha a tha. Chuan keimah min nghak tihna ami. No, chuan uh, engpawh se zan in ah chuan in nangmah deuh ber ka in i ni ngai sia. David ka ke pangai ni deuh Oh, yeah. chu a. I duh duh i soi thei bawk a, i zai thei bawk a. E kei chu hei i soi tur em em phei chu ka soi thiam lo em em a tawngkam ka thiam lo a le i ka lo hre zau vak lo bawk nen ka sawi sual ang tih te ka hlau a ih kan unau hei ral tlan te eh ka tawrhpui em em cheu a tin helamah tih theih eh te kan neih phawt chuanin min rawn hrilh hreh loh ula tin kan lo tih tawk lohna in in beisei loh in beiseina ang te kan lo tih loh a nih pawhin eh min lo ngaithiam ula leh kan tih theih ang tawk te min rawn hrilh hre zawk turin kan sawm duh zawk cheu a ih a nachang kan lo hriat loh na ah te ngaihdam kan han dil bawk a ni e Mizo atangin kan sawi ve leh eh duh bawk a ni. Pathian fak leh chawimawi nan lungngaih ni leh lawm lai ni ah hian tih hla kha kan chang e. Keyboard hi in hre thei em le? A ṭha lutuk. Lungngai ni le lawm lai ni ah hian Lal Isuan min ngaihsak ngai e. Buaina ten min chim ka kungah seilua ka lo chau ta phurri tak ne. Aw min ngaihsak fo ti ka hria ka lung ngaihna tina Ngui cang ni le zan khua rei lo Om hnuai ah min ngai sa ti ka hria. Ka kung a thim hlo um in min bawm Lal Isuan min ngaihsak ngai e. Ni eng a lo chuai zan thim a lo hnai min vengin a lo hnai ngai em. Aw min ngaihsak fo ti ka hria ka lung ngaihna tina. Ngui cang ni le zan khua rei lo om hnuai ah min ngai sak ti ka. run hi a hria in a ngai ne pangem. Aw mi ngaisang fo ti ka hria ka lungngai in a ti na. Ngui cang ni le zan khua rei lo um hnuai ah min ngai sak ti ka hria. Ngui cang ni le zan khua rei lo um hnuai ah min ngai sak ti ka hria. Lalpa ropui rawh seh. Ka lawm e. Ah. Sa Cindy ka eng lo ka zawt lok nga tuna in concert tur Unity concert ah hian in hla fung engzah nge sak tur i ni a. Chuan khitah khian in mi hi i rin dan hian in mi engzah vel nge in nih theih i rin a ti kha ka han zawt duh lawk che. Chuan zaithiam ho hi mi engzah vel nge khitah khian in zai turin in buatsaih dawn. Cumi cu ka soi a cia cia cu ka soi thei lo anga ma ro cu i ṭhahnem ngai takin i kan lo sawm anga keimah nih pon thei patawp kan lo chuah anga i zai thei an tam anga charity is a must an ti thin kha. Chuvangin kan kan ti thei tawk kan ti anga midang pawhin zai mi dang te pawhin a phur taka an rawn ti theih ka ring a i chumi ah chuanin kei pawh tel ngei ka tum a hla pahnih khat mai ni lo tam tak kan thei a nih phawt chuanin kan kan ti theih tawk kan ka kan awka hmangin kan puang chhuak ang. A lawm a um khawp mai. Chuan pakhat lawk ka han zawt duh. Awm a cucu tuna tuna hianin heta hianin Chin Chinmi ti mai la zo hnahthlak pawh ti ti la a sual chuang lo a. Heta tuna hei thalai ho pawh ni se upa ho pawh ni se tuna kan in suihkhawm mek a kan harsatna te engkim hi kan in pui a tuna kan chet dan hi a tha a tha kan tia tu pawhin mahse nak in zelah hitiang hian in kan kal thei ang em chuan a tul zual a tul a tul i ti em chuan tuna in unau kan nih na hi nangmah thalai pakhat i ni na in i feel engtin nge unau kan nih na te hi i rilru ah hian in i ngaih dan nak in zelah engtin nge tih zom turin i ngaih ti kha kan zawt duh lawk che. Aw, Zo Zo fate Zomi te kan in unau na hi i a tha ka ti tak zet a i khoi hmun ah pawh hmun hrang hrang ah kan awm dar a i khoi hmun ah pawh awm ila rilru hmun khat in kan awm ho za a i ka kan rilru in in anna tam tak hi a nei thin a kan inpawhna he a ti chumi chuan a ti chiang zual niin ka hria a i keimah hmuh ve danah chuanin i kan lo in chu chumi ah chuanin a chiang ber ka tia kan in rilru hmun khat kan put tlatna hi a chiang em em a hemi hi chhawm nung zel ila nakin zelah te pawh kan next generation generation dang leh ah te dang zelah te pawh lo awm zel tur te te pawn rawn chhawm nung zel thei se i chumi ah chuanin example tha tak set tu lo ni ila nakin zela mite tana rawn entawn chhoh turin i tunah hian example tha tak lo set chho zel ila i theih patawpin hei ai nasa te pawn a insuihkhawm zai i rel ang zai i thar insuihkhawm thar zai i rel ang zual zelin tih kha kan sawi duh a ni e. I sawi tha lutuk. Ta chuan ka han zawt duh lawk tho ina hrin. Tuna Milar tam tak Mizo kan unau te milar tam takin min ṭanpui a hiti tiang hin in theihna zong zong in chuah a min ṭanpui a kan lawm em em a. Chutah chuanin a bikin nangmah mimal ah i chanchin te kan lo hria tunah hei raltlan te tan eng ang nge i lo pek tawh i hun te i tih theihna kan hria kan lawm em em a. I chanchin kan hriat hianin min ṭanpui zia kan hria kan lawm a. Hei hi in chungkua i nu le pa i unau te hian chungkua hianin tulai kan boruak kan tawk kan tawk mek chanchin te hi in rel tlang thin em? Hitian hiti hian ti i nu le pa le i u le nau ten i thu tlang in kan harsatna he heta khuachak lam te khoi hmun a pawm se ka min hitiang te hi in chungkua in rel tlang thin em ti kha kan zawt duh lo. Aw, i kan lo kan lo rel ve nasa thei lutuk a inchungah hianin kan lo kan khua kan khawngaih bawk cheu a kan rilru lo na thin a i hetia anga mahni ram ah pawh lungmuang taka awm theih lohna ringawt te pawh kha i hemi ah ringawt pawh khanin kan lo kan rilru te a lo na thin a kan lo khawngaih in kan lo na ve em em thin a ni awm hmunah engmah ti thei lo mah ila i i in kan khawngaih thei lutuk cheu a chuanin chumi chu inchhungah te pawh kan lo sawi ve na nasa thin a mahse hei tawngkam kan thiam ka thiam lo em em a han sawi chhuah dan te pawh ka thiam lo a enge kan feelings kha eh kan ka sawi chhuak zo dawn lo a amaherawhchu ih kan lo khawngaihin kan lo chang ve thei em em a awm hmunah ah chumi chu a ni deuh mai chhungkua atang chuan. Hmm. Kha Pu Van comment van pe ta law cu khawh cun David lei kha biahalnak tete kan van neih ve ṭhan la. Lai holh in ka chim la Liana nih hong ka leh piak te seh mu. Atu ah Cindy nih na Mizo holh in chim ko seh nin ti. A thei la lo ka Mizo holh. Lai idol zong kan chim ve ko kha. Chim ve ko. Uh, atu ah bia an halmi na van lehmi nan innchungkua kong na van chim mi nih tampi ka thinlung ah rian a ṭuan. Mi tampi cu nanmah bantuk tleirawl te caah cun a tak ram i van kal taktak ah khin uh, chungkua theih loin kal khawh a si. Tleirawl lio ah cun mu. Sihmanhsehlaw atu cu na nu le na pa le he nan chungkua ning in nan unau a simi Chin raltlan sinah nan ngaihchiatnak nan thinlung dihlak i chungkhar te i bia nan i ruah tawnmi kong na van kan chim tikah hin nan cungah nan chungkua cungah kan i lawm tuk. Cucaah cun a si lai nangmah zong mah tluk i nai pek khawhnak hi a si lai ti kha ka zumh i nan cung nan chungkua cungah kan i lawm ti kha van chim ka duh. Siseh aw a sau tuk sual ah mu. I chanchin innchungkaw chanchin i ron soi khan ka lawm taktak a mi tam tak tleirawl hi cu hetiang an han in hman hian an chungkaw hriat lo te an unau te hriat lo ten hun an hmang ṭhin a nang cu i ron sui dan ah chungkua unau te nen in lungrual takin in kal ho ti kan hria a khami avangin hetiang khawpa in hman theihna pawh niin kan hria chuvangin in chungkaw chungah kan lawm tak zet ani ti kha a rawn sawi ani tin pakhat kan comment belh ange i Vaurawng a lang tur hian mi engemaw deuh kan han ti mai ange Mizo tawngin chu chu kan duh a zaithiam ringawt ni lo kha thlan kan duh ta ani chuan YouTube ah Pu T Liana na zawnga Mizoram zaithiam zawng zawng hmeichhia hmel tha ber a thlan ani Cindy tih hi ka rawn hrilh bawk ange. Hello. Hmel tha thlan ani kha. Na. Yeah. Uh, hoi zaithiam milar te hi biak an har phian a tura ka ngai a. Mahse David Darlong le Cindy kan han biak hian biak an awlsam a, an tlawm ngai, anmah nih thuhnuai rolh in tha hniam tak an nia. Biak pawn nuam a, Tuna Unity Concert Hall Zo Refugees hming point an cungah lawmthu kan soi e. Hmm. In soi ṭha, in soi ṭha lutuk. Nan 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 chimmi ṭha tuk nan dihlak in. Asi cun hika hin uh, David Darlong kha tlem han zawt anga uh, zawh duh te ka neih kha. Tuna ṭhalai ini ah i ṭhalai taktak ini. Uh, hian tuna hei khuachak lam ah i unau te kan ral nen hitiang hian in raltlan dinhmun te kan hon ni ta a chuan in harsatna tam tak kan tawk in hre vek a min lo tanpui nasa kan lawm em em a heta hian in i rilru ah hian in i thalai pui te tuna kan sipai ti meng maw CNF CNA te CDF te nangmah rual chiah khan ni an kum kum 20 18 19 17 te school kal lai te an ni vek a khatiang kha tuna hian in mi tam tak nunna liam to a tuna ramhnuai ah mi tam tak an om a he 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 lai ah hian in fuihna i soi duh te om chuan in fuihna hon soi la chuan in i rilru tak hetiang ah hian in engtin nge nangmah dinghmun tak ah hian in Khitiang lampang ah hian in rilru i neih ti te pawh kha ka han zawt duh che nia. Ka tawng i hrethiam lo chuan in min Oh. in zawt leh mai rawh. Nia Israel khan in thalai tleirawl kan rualpui tam tak tam tak te hun lo tak mai ti la mawi lo viau lo chu maw tiang ah hian silai hum mai a ngai te hi an hmuh chuanin i enge tinge kan ti ang ram humhimna leh enge tinge ka ti ang ṭan kha an na bawk sia loh theih loh dinhmunah khan an awm ve miau bawk sia khawngaih tlak ka tia i mahni hnampui Zomi te tia an han awm tak mai hi chu a rilru nat thlak ve reng a i ti hian a pawn lamah hian va ti lang rum rum lo mai ila mahse rilruah hi chuan a awm ve reng a tiang a tiang te hi a zia lo khawp mai a ah ral aw an beina kawngah te nakinah hnehna kan la chan ngei te pawh beisei ila kan thalai te leh kan Zomi te tumruhna ah hianin leh tia kan tangkhawm hianin silai lo lek lo mai ila ih engtin kawngah emaw tangkaina kan lo nei ve tih kha ih ka han sawi ve duh a ih chuanin chuan tinge thingkhan a tawp lama mi rawn zawhna kha ka han lo leh a i zawhna a Ka zawh zawhna chiah kha ni loin nangmah rilru hetiang ah hianin nangmah nihna a lo ni ve se ti kha. Nia Soi thiam a har khawp mai a aw tiang hin le tawngkam thiam lo nen aw i a har tian kan unau te torna hi tian social media te kan lo hmu thin a a poi ti mai bak lo chu tu ti thei vak dan kan nei si lo he tia keini zaimi ten engtin emaw an tana charity hetiang anga sum i sum hmuhna tura lo zai sak ve kha kan thei tawk a ni mai a. Chuvang chuan keimah pawh hian a thei tawp charity lampang a nih hi chuan ning te ka tia i engtinge ka inti engtinge ka ti ang charity lamah hi chuanin nakin zelah pawh ni se i pui theihna chiau kan nei nih chuanin i mi rawn be hreh lo turin leh i mi rawn sawm hreh lo turin ka han Ka duh ve zawk cheu nih chu. Um. Ram hi kan mai a. Ni na nian. Cha a lawm um lutuk lawm um lutuk. Chuan ka han zawt duh belh lawk a. Heta thalai in nia i school kalpui maw in a thawhpui i thalai pui te nen hianin he hi tiang te hi in rel thin em in soi tlang thin em he hi tiang chanchin te hi maw chuanin Pakhat ka hon bel le lok. Chuanin tuna milar i nih hma khanin i hon lar kha i lar taktak ani tuna pawh maw. Khanin engtin nge i nih dan kha ein thlak danglam dan kha an kha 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 ta khan i feel te kha kan zawt duh che ni chu. Englo ania nia sai dan khan in i hetia chhungte ho nen ti hian tlai lamah te i kan chhuak a zingkar ah ti hian tlai te chuan chhungte inhmuh khawm hun alo ni tlangpui ta hetiang ah te hianin YouTube ang te khawi media te pawh hi kan han hmu thin a leh ih kan kan titi ho thin a nih chu kan unau te tawrhna tiang te hi ih leh thenkhat in hetia charity concert te an lo buatsaih a an ta an pual a thil an han ti te hi tha kan lo thei em em a ih keimah pawn hetiang ah hian tel ka duh reng na chhan pawh a ni ta a umm tiang ah chuanin kan tih tih ve ve nasa thin a ni chu chhungte ah hian leh thian ah te maw han chhuah eng emaw chang hian ti hianin a rawn lang thut zel a rilru ah hianin ti teh ang a tia hian a rawn lang thut hianin kan han sawi ho ve thin a mahse tih theih em em chu kan nei hran chuang lo a ahh chuan a mi a mi rawn zawt kha nia ih idol kan han tel hma kha chuanin tunah pawh mi pangai tho chu kan nia mahse mi hriatah khanin a zai thin David a tih kha a ni tawh a tunah chuanin a zawng zawngah chuan ni chuang lo a mahse khami hma kha chuanin hei ih inchhung khurah kan zai kha ni mai a chuanin tihian idol kan han tel te khan keimah bikah a thawk dan bikah phei chuanin zo ah zo hnahthlak feelings ah hian kan ti teh ang umm mipui vote te a lo ngai a hetiang khatiang ah chiah khanin a lang chiang ka tia keimah ah hianin ih darlawng mizo hnahthlak ah peng darlawng ka nia amaherawhchu khami khami darlawng ka nihna chauh kha ni loin a zo pum khanin mi rawn support na ah khanin ka rilru ah hian a cham ve reng a maw a bet ve reng a khavang khanin hetia kan unau ten a lu han tawrh zel ah chuanin ka thei ang tawk a awm ve te chuan tih na rilru pu khanin charity lamah te hian ka rilru ka pe ve a ni keimah pawn chu chu ih a ni deuh ber mai chutia a danglamna ah u chhuak kha chu sawi tur ka hre chuang lo. Ni kan lawm e. Kha Dr. Boy nangmah siseh hal duhmi tete. Zawh tur lampang ni loin hei tunah hian kan in mamawh lai ber hi a nia. Hei a hun lai taka hetianga inlarna te mipui duhsakna in indawn te hi mipui tan mamawh ber tan in hman te hi a hlu ka ti a maw hei hi ti ropui takin heti program te in buatsaih mek a hei hi a tha ber a tha ber ang hian in nihna kha in hmang in hmang tangkai kan ti ang chu hei hi a tha ka ti lutuk a kei hi kei Vaurong team pawh hi hei Vaurong hei pang Vaurong par in hmu ang hei hi vau be in ti maw hei hi a chan chu spring flower ania tuna Burma rama kan chan te hi spring revolution ti ani ni ania hei hi spring dothlenna khop dothlen dothlenna ania hei hi kan tuarna te zong zong hi kan tuar thlawn lovang kan tuarna te hi engemaw tan tanrualna lungrualna tanrualna kan hmang tangkai anga tichuan hnehna kan hmang dawn tih hi hei keini Vaurong team in kan kan thupui ania chutichuan kum hnih le chanve bawr vel hei tlang kan au tawh a mipui mipui tangin hei sum te a tam tak an han an han thawh khawm a chu chu kan dothlen atan kan hmang tangkai khawp mai a tunah chuan tunah pawh hian heti heti hian tlang kan au kan au reng mai a mamawh mamawhna piangah ti hian kan tangkaina awm chuan tih hi kan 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 thawh mek a nia nangni pawh tunah hei in hmel pawh tha in pahnihin hei idol ni awm tak ve ve in nia heti anga in nihna hlu tak mamawh voia kan in mamawh ber lai hun hetiang laia in hmangaihna hi hmangaihna tak tak a ni a maw mamawh lo mamawh in mamawh lo lai deuh in hmangaih hi chu engemaw a rukin engemaw a awm thin a maw tunah chiah chuan engmah a awm lo in hmangaihna tak hmangaihna liau liau a ni a maw a ni a tichuan hetianga nang rilru tak nen inchhungkua rilru nangmahni rilru tak tak nen tanpui duhna te in nei hi hlu a hlu ka ti lutuk a kan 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 lawmpui che nakin zel ah pawh kan thawk ho ang kan tangrual ang hnena pawh kan chang ang ti hi kan sei duh e ka lawm e. Ha tuk Dr. Boy. A Puliana kha Puliana Zahau kha ka tuk tak te ka van in hal ta lai i tutan concert ah hin hlasa zeizat hrawng dah um kho dingin hlasa hi nan sawmmi hna hi an si an an i fiang pah maw cun phak nan hon ti tikah khan mah kha kha umkalnak kong te hna kha teh lamhlat a va si lai si kaw mipi vial mipi umkalnak kha zeitindah khua nan khan lai nan tawlrel lai timi zong kha Mizo holh in nan chim zong kha ṭha i kan tuk te zong kha aw. Nia zaithiam hi engzat chiah nge rawn zai tur tih hi a la chiang lo a. Hemi tuna kan thawhpui Zo Friendship International tih hi zaithiam pawl pakhat a ni ta a. Tin, Hangzo Natural Park neitu hi zaithiam hemi producer a ni tel bawk a. Chumi avang chuan zaithiam hi chu an tam turah kan ngai a. Tuna hemi kan han tih bik ai chuan nichi kan sawi ang khan Guys from Chin leh Matupians leh Manipur lam atang hian pathum rawn confirm tawh an awm a. Hei Cindy leh David hi thei turah ngai la. Chu chu a chiang a ni. Amaherawhchu anmahni kha tuna kan thawhpui hemi Unity for Unity in kan thawhpui pawl pahnih Zo Friendship leh Hangzo hi zaithiam chhungkua in telkhawm an nih avangin an zai tam thei turah chuan ka ngai a. Tin, tlemin Aizawl pen hneh deuh a lo nih avang hian ruahmanna pawh hi kan la nei thei chiah lo a, tuna kan ti atang hian naktuk tuk leh hi hemi tuna Charity concert for Unity concert for Zo refugee a kan GS MK Pachuau hi a nupui hmanni deuh lawk khan a boral a. Chumi a thlahualna ni pah fawmin naktuk tlai ah hian meeting nei nghal ila kan ti ta. Chutah chuan a kal dan tur vel kha chu kan sawi turah ka ngai a. A kalna kha a hau tak deuh hlek avang khan mipi mipui a tam thei ang ber kha kan duh bawk sia. Thang vel khan sawi a tam thei ang ber bus hman te ngaih chuan bus hman dan te khatiang vel kha naktuk zanah chuan kan sawi turah chuan kan ngai deuh. Tin, tuna kan tih hi kan sawi bel leh duh chu tuna kan pawisa hmuh hi a raltlan na zawng ni loin a hma ka sawi ang khan a raltlan harsat zual bik hei an awm ta ni ka rawn sawi zat kha khami anga kan han zawn bik a nih deuh avang khan khawvel hmun hrang hranga kan chin unau te ho pawn theih tawp chu a tanpuina min min rawn min rawn tanpui ve turin kan ngen duh bawk cheu ni. Ka sawi hmaih te awm chuan Pu T Liana khan rawn belh mai sela khami chungchangah khan. Si keimah nih ka van chim hmasa ta lai i. Atu in an program kong kha atu October te October 24 te ko. 24 oh. 24 si kha khan simma kha kha zan nan concert zan live kha ti bantuk kong le kanmah he kan in bawmh khawh ning hna kong zong kha kanmah Vaurawng team zong kha meeting kan rak tuah ve lai i zei ti bantuk nan live i concert nan tuah lio ah live kan rak hluan thlah kho lai maw Vaurawng phei in khan tuk te ah khan hika lei ramleng nih an zoh khawhnak cu khawh in cun a program ah khan zan khat ti bantuk zan hnih ti bantuk zong kha tha tein music a tlamtlin a si si ahcun vaurawng zong ah khan zan khat zan hnih ti bantuk cu tu bantuk in khan mipi nih pek a duhmi hna nih an pek khawh nak hnga ding ca khan program kha zan khat zan hnih ti bantuk khi cu a relrem kho ding zong in khan kan in ceih piak khawh mi hna kha si ko lai ti ka ruah le upadang upadang tete zong nih khan kha kha cu an ruah ko lai le te le kha zawn khan han si phot se lo ramleng mipi zong nih kan theih ding mi cu hi tluk in atu ah David Darlong zong siseh Cindy zong nih an chim mi kha zeitluk dah kan harsatnak hi a leng paluan an a leng pavuan si loin an chungril taktak in an inn chung khurkhar tiang ah zeitluk in dah an ceih i hawikom rual he an i ton lio zongah zei bantuk in dah an sia kan herh timi an i ceihnak kong kha tuzan an kan chimhmi kha si. I ramleng i a ummi tu hi kan daithlang ngaingai ko. Mi tampi a felmi an tam tuk asinain a daithlangmi kan tam tuk. Hika Mizo kan unau hna nih zeitluk in dah an family tiangah heh tiah kan harsatnak kong an ceih. Kanmah bawmh khawhnak hnga ding khuan tuak an khan lio ah kannih ramleng ah ummi mi tampi hi zeihmanh a poi lomi kan tampi rih. Van tho ti thawh zat te a thomi cu kan um nual nain a tho lomi zong tampi kan um rih. Le cu tluk in cun kan dirhmun kha aa dang. Anmah lila hi kanmah caah an ngan a fak khun, an tuar khunmi khin lo. Cu tluk cun mi, Mizoram ah a ummi kan unau hna nih hin kan zawn ruahnak hi an nei ti kha tuzaan ah fiang tuk in an family dirhmun tete le an chungkhur khar in zeitindah a um timi kha kan van langhter duhnak kha a si. A sawsawh si lo, a sawsawh si lo. An kan zawn ruah taktak le cucaah cun hi concert an tuah tik zong ah hin hetchet tiah kanmah lila nih kan dirkamh hna a hau, ramleng mipi lila zong nih kan dirkamh hna a hau i vaurawng ṭasin in phaisa pek khawh a si te lai. Tuzaan zong ah khan minung fak pahnih nih pek an van duh nain a caan a phak tik tu nan pek te lai a laklawh ti kha ke keimah zong kan ti hna i kha tete khan siseh law mipi lei kap zong nih rak i ready u, rak i tim tu u. Cun kan chimmi thaizan kha Pu Tial Ling le Dr. Khin Maung Ting, Pu Tial Ling Hakha MP, cun Dr. Khin Maung Ting kha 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 thaizan hika program ah rak ṭhu ding an si lai i tuzan in thaizan in Chinland Council dirh khawhnak hnga ding caah khan zeimawzat te mipi zong nih kan kut samh i bawmhchanh an hauh ve caah khate zong kha rak philh chih hlah u, rak tenh chih u ti zong kha von nolh chih ka duh i Pu Van na si comment na duhmi um maw? Cu khuan cun hika lei hin Pu Lian kha cawdoknak lei deuh ah kan van i chiah rih lai i. A um lem lo. Mawi anmah tu nih khan an duh herh te kha van chim ko hna seh law. Le an van chim tikah kha anmah kha ngan van nganpi khan van langhter hna u la mu. Hoi tia hrawng in. Kho lo ve. Hoi tia hrawng, hi tia hrawng, hi tia hrawng. Tia pi ngan pi. Ale ale. Okay. Dr. Boy. Ngan pin pu van na langhter hna lai ti kha bian chim lio ah. Lio ah. Siseh chuti sia cun ah Pu Lian kha Lian Lian kha Pu Thil Lian Thang kha na van chim bet duhmi a um maw? Kong he pehtlai in. Kha ka lawm. Uh, tunai i kan Vice President nih a van chim cang bantuk khan atu hlasa ding vialte hi Mizo cu kan theih hna i tlawm a ngaimi miphun kan si. Le Mizo cu tlangrian hlasak tlangrian kan van ti bak hin atu aa timi an tam ngai cang. Cun an kalnak ding hi motor hi anmah tein an i timtuah dih lai. I anmah tein tlangrian a si caah cun atu phak kan timi hi a neitu pa nih hin hi concert tuahnak ding caah hin a free bakin a kan hlanhmi si. Cun a hmun ah ei le din a phunphun zong zuar a si lai. Cu zong cu anmah phak ngeitu nih ṭuanvo an lak dih lai. Cu i an hlawkmi tete zong hi concert refugee caah hin a phaisa zong a lut ṭhiamṭhiam lai ti kha ka van chim duh. Cun Aizawl ah song system ah a ṭha cem timi a ngeitu hna nih khan hi zam program ca hin song hi a free bakin an kan pek, an kan hlanh. Cun a phak ah hin a thlanglei ah hin certual pahnih a kau ngaingaimi certual pahnih um i an experience ning ah cun kha certual pahnih ah khan motor a khat dih lai ti an zumh ning si. Experience a ngei deuhmi anmah lila in an chimmi ah. Cun hi program i organize tu hi kan Vice President a chim cang bantukin Network for Unity Association le Zo Friendship International le Hangzo Event Organizer and Producer hi hna pathum kop in organize mi a si. Cucaah cun hi nih cun Mizoram pumpi hi tlangrian an kan auh khawh. Annih voice cu annih aw cu a thang. Cucaah cun annih an au cangmi hi cu Mizo pi cu herh te phul in kan phul te ko lai ti kha kan zumh ning si. Cun mipi hi khaka kalnak ding ah hin taxi van hman timi an i harh lo ngaingai. I cucaah cun mipi zong an tam lai. Amah belte a herh ahcun bus pawl, city bus pawl hi kan service piak u kan ti hna ahcun an duh tuk lai. Cun a cheu nih cun A si ahcun ka service lai, a free tein ka service lai tiah aa pe kho ding an tam. Cucaah Mizo cu tlawm an ngai kan ti bantuk khan hi program hi a ropui, a lianngan ko lai ti kha van chim ka duh. Cun Mizoram ah hlasak a thiammi tampi an tam taktak khi si. Le tutan ah Cindy le David hi hika Vaurawng i lak ding i kan van sawm khunmi hna hi annih hi mino an si, ṭhalai an si. Tin uh, heta Vaurawng a voikhat lang tawh mi lar ho hi cu USA an thleng nge nge ti poah kha kan fiat a thang. David le Cindy poah kha uh, US an thleng nge nge ang. Ka kha ka van chim duh i uh, hi kan program hi uh, tampi kanmah lei i timhtuah zong khi hau loin kan tlang aunak nih hin Vaurawng kan tlang aunak zong nih hin uh, minung tampi a thawng a kan theihter lai. The Chin Post zong ah thawngthanhnak kan tuah cang i atu ah hin Aizawl pumpi ah kan thawng a thang cang ti zong kha van chap ka van duh mi si Pu Siam ka lawm. Mm. Tha tuk, ta Palian. Ti, a asia cun Cindy kha hla na kan sak piak kho ti lai maw? Khuachak lei holh van holh ve ta. Sak khawh lai na ti sak khawh lai van ti. Lai tong hong tong ve te. Sak khawh lai ti rawh Cindy. David kha zai ve to zok sela. I khong ngai i khong ngai i khong ngai lo maw? A khong ngai thlak lio ni ka. Eng hla nge ka sak anga. David cu tlang nung a khong tawi. Thlang ro u, han thlang ro u in in chiat chiat em maw? Pathian hla. Nili a liam ta. Khami ka chu ai A har Cungah em. sak sur chuan a har har deuh viau hlek a. a. Zing thawh hlim a sak a tan Zing chuan. thawh hlim a ta. A har deuh hlek. Enge a dang han thlang ro u. Mawi deuh deuh dang pot ama lo. Hla hot deuh te um em? Enge niang. Pek. Pu Van pawn ni li chauh hria sia. Kei in ni sarih hon ti tai la dek pawn si lo. I duh duh khan zai mai rawh. Eh, check in wa. Kan hre lo nih hi. A hot deuh hlek um bawk si lo. Eh, heta comment ah hian in Lalpa tel lo thathum engmah lo mei ti an ti. An ziak thiam bik nge thiam bik lo nge ka hre lo ah. Lalpa tel lo thathum engmah lo mei ti kha an tia. A ṭha ti ti kha han sa mai rawh. A ṭha vek i zai chun. Uh, Lalpa hngak rawh ti hla kan sang a. Lalpa ah chuan chawla amah chu ngak fan fan rawh beidong lovi Tichuanin i thinlung duh zong te cu Lalpa. chu amah hngaktu tata. A ṭha a ti thlawn ngai lo. Lalpa chan dam na ropui beisei a ngah veng ve cu a ṭha a ni. I umdan tu cu Lalpa cungah ngat la mah cu ring la ti ve ka. A thutiam ropui taka chuanin hngat zelin i mamaw a pe zel ang che. Rei deuh ma selang hngak hram hram ro. A lo thlen ngei dawn a vang i Lalpa cu a tlai ve ngai lo a si. A hung ta ka lo thleng ṭhin. I umdan tu cu Lalpa cungah ngat la mah cu ring la ti ve ka. A thutiam ropui taka chuanin hngat zelin i mamaw a pe zel ang che. A thutiam ropui taka chuanin hngat zelin i mamaw a pe zel ang che. Lalpa ropui rawh seh. Ah, mithiam, mithiam ani, mithiam ani. Ah, zan in tan chuan in hun tawp na lamah kan kal tawng a. Hei te hian in ina kan in hmu leh dawn a vaurawng ah pawh maw. Chuan David a pawh i zai thei tawng. Tro. Zai thei tawng. Oh. A viau ang. Chindi chindi nge na i kal a ngai dawn tina ni chu. Ai la. Khop mai. Eh. Tini chuan David a tawpna tan soi duh te i neih chuan in hon soi la i hun nie. Soi turin. Ah, a bik takin hei tun program ah chuan in zai tura sawm ka ni nangin ka zai tha thei lo ta hei Cindy in mi rawn cover hneh khawp mai a. Ah, a chungah lawmthu ka sawi a ni. Awm lo sen chuanin keimah chauh lo ni tai lang chuanin ka mang ang ngawt ang tih hma sawi tur ka nei lo. Zai tura ruat kha ka ni lak lo sia ka zai leh thei ta si lo kha aw ka dinhmun tur kha ka ngaihtuah thiam lo. Chungah ka lawm tak zet le in zavai chungah ka lawm ani hetiang hmuna mi rawn. Oi. Oi. Cindy in MPYCC in sorry David. Ka aw kha in lo hre thei em? A tang hi tak a tawpna kha kan hre thei lo. Oh. Eh oh. Eh ko Cindy mi ron cover ne chunga lawmthu ka sawi a chuan in zavai chunga lawmthu ka sawi bawk ani. Hetiang dinhmun a hetiang program a tel thei tel ve tura mi ron sawmna vangin ka lawm tak zet ani. Kei nih pawh kan lawm lutuk. Kha Pu Van enge sei duh i neih? Kha na mute kha na aw aa thei lo. Si Cindy in uh, MPYCC in tuai tharna a zai kha. Khami kha a tawpna min lo zai sak la ka nge na che. Eng hla nge ka sak le i hre thei mai em? I hriam puvan na aw na mute kha. Hriat mai a har leh tawh lutuk. Program a lo tam ve ang reng sia. Zei hla a sakmi kha na duh na record mi cu? Van hi Ah tuna ifan atu ka van chuahmi kha. Mm zei ti ti. Aw aa thei lo na chuahmi. Thei lo ma? Van neih deuh ti hin hi hi ti hin hi. Englo a tira a hmasa ber a sak. Sak ciami kha sa ko. A sak ciami kha van sa ṭhan ko sel lo tiah. Ya hmasa ber a ka lo sa tawh nih chu ani em David. Oh oh oh. Aning ka sia. Eh. Cuti nih cun. Ka lo sa tawh zaw ka nih cu. Oh, i sa tawh. I fail nih cu, i fail. Pu Van. Pu Van kha i fail nih cu. Eng ti tha. Kina ni le na kina sari don ni kan som ni don ni. Oh, na ina hun hei concert an siam zo hnu ah khan in zan khat maw zan hnih maw ti te kha te hian in heta hian in hun kan hmang dawn a ta khan in hin zai leh dawn nih chu tha deuh deuh in kha Cindy i sei duh te om chuan tawpna tan kan sei la thu kan ngai thlang e. Ah, kei a tira khan ka lo sawi zo deuh tawh a mahse a tawp nan kan sawi leng a hetia ang hun pawimawh tak mai i Unity Concert for Zo Refugees hemi buatsaih tura opening kan ni ang chu i hemi a min rawn sawm hi ka lawm em em a tin i Zomi thil tih hrim hrim ah min rawn sawm ve duh a ka lawm bawk a chuanin kan thil tih turah Lalpan mal min sawm sela i hlawhtling ngei bawk ila hlawhtling takin i hlawkthlak takin kan hman ngei ka ring a tin Lalpan mal a sawm ngei ang tih kha kan sawi duh bawk a in zavai chungah lawmthu ka sawi a i kan lo sawi sual leh kan tih palh ah in mi ngaihdamna kan ngen bawk e David a nen ni rawh se. Hmm. Kan lawm e. David a tan khan in ngaihdam i dil le bok ni maw? Oh. A zai ve thei si lo a ngaihdam Oh. i dil sak. A cover vek an. Pathil lian a soi duh te nei em? Uh, tongkam khat nih lek David a hi tuna po comment an ron ziak sup sup a a zai ṭha lutuk a aw ṭha lutuk kan an tia. Chuan amah hi a zai phot chuan Mizoram ah chuan naupang te te pawh hian a zun an uai vek a. Chutiang khawp a lar leh Pathian malsawmna dawng a ni a. Chuan Cindy hi a kawmtu apiang hian naupang duhawm te an tia. Amah hi a kawm nuam. Hei a harh ve hrimhrim a. Ka tiang han nan cungah lawmthu kan soi a. Cun hi kan concert hi a ngaingai ti ahcun pumpak hohmanh an larnak ding caah si loin kan ralzaam hna, kan ngaihchiatpi hna, kan ṭahpi hna, thla kan campiak hna tinak caah concert tuahmi si. Kan vice chairman na chim bantuk khan hi zain khat lawng kan tuah lai lo. Kan hlawhtlin si ahcun Lunglei ah kan kal Lunglei ah tuah ṭhan lai. Lunglei district i hlasak thiam vialte nih khan Lunglei ah tlangrian an ṭuan ṭhan lai. Cun Lawngtlai ah, Saiha ah, Champhai ah ti bantukin Mizoram khuapi kip ah tuah ding si. Atu hi a voikhatnak lawng si. Cun a rauh hlan ah Chin National Day zong hi vialte kan hlasak thiam hna he hin hmunkhat te ah Chin National Day zong kan hmang lai. Kan program kip kha Vaurawng ah hin live in thlah khawh kan van i zuam lai i Vaurawng i a ummi aa telmi vialte nih zoh khawh a si lai i a caan a phak tikah a caan a zat tikah hi vaurawng sinah hin kanmah le kan ti khawh tawk te kan ralzaam hna caah thawhlawm kan rak thawh cio lai ti kha thawng ka van in thanh hna. Kai lawm. Mm. Ah, Cindy khongai takin hei comment ah hian in an ziak tam lutuk a aram le felna ti kha an ti a. Min zai thei sak angem le Pu Vana hi a kut beng chiat mi. Ah, poi em. Oh, i i sak i sak. Ah, poi lo tina ni chu an duh khop. Poi lo, poi lo. Sak pok pok kha poi lo request ni chuan. Poi lo leng leng. Pu Vana lo ma tla don di mo. A hnu a lut ho an nih hi. Ngaithla hman lo. Aw nang nih rin tlem te u, enge in sil in fe nang, enge in ei in in nang, ti lungkham nei te u, in mamawh hre tu le in ṭhatnak tu hretu chuan a pek lo cheu ring em ni? A ram le felna chu zong hmasa ula tichuan heng zong zong hi a pe ang cheu. A ram le felna chu zong rawh u. Lal Isuan ti hian a ti, Engah nge in lungkham ṭhin? Sir le fen ei tura hin nunna a hlu zawk asin. Dahkula in vel teh u, chungleng sa vate zong pawh in pa van min cawm si a, a ram le a felna chu zong hmasa ula, tichuan heng zong zong hi a pe ang che u. A ram le a felna cu zong rawh u. Nangni ho zingah hian in in awm em nun ti sei thei ram tuk tin par ṭhan zia te ngun takin ngaihtuah ula Solomon a meu pawh kha lal ropui ni mahsela lo bet ai pawn mawi si lo a ram le a fel na chu zong hmasa ula tichuan. Pu Van. Keimah ka lawm zawk. I lawm ve. Aram le fel na kha enge i zon to sa te om em Pu Van a? Ka zong to e. Pu Van mu thei Pu Van mu thei to ang. Oh, i mu thei tong to. Dik chiah. Cindy kan lawm lutuk. Cuti nih chuan in Puliana Zahau kha a tawpna tan i soi duh te han soi la chuan zanin chu Pu Van in a tawpna min siam sak tawn nia. Oh, Pu Mawi ka lawm e. I zan ah hian zan ka ti mai nge in lam ka rawn ṭawm mai nge. Vaurawng chungah kan lawm tak zet a, Unity Concert for Zo Refugee hmingin lawmthu ka rawn sawi duh a. Tin David leh Cindy chungah kan lawm tak zet a, zing thawh phan pawh awm loin in au a in zai thei a, kan lawm tak tak a, a concert hunah pawh theihtawp min chhuahpui turin kan sawm nghal duh a ni. Tin kan rinna hi sang khawp a open air a thil ti tur kan nia ni 24 hi ruah sur vaih chuan kan program hi a khawlo vek dawn ta a ni. Chuvangin in tawngtai pui pawh kan ngai nasa a ni tih kha kan sawi duh a, tin min lo thlirtute zawng zawng in zavai chungah kan lawm a, kan zavaiin kan ram leh kan hnam tan theihtawp i chhuah tlang theuh ang u tih kha ka rawn sawi duh a nia ka lawm e. Kale Pu Van a donghnak kha kan ser law thlacamnak zong kha nangmah nih van tuah chih te le te. Ole a tlai to sia maw a ṭawngṭainak ka run nei ang. Ṭawngṭai ang aw. Vancung khua um lian ngan Jehovah kan Pathian. Tuzan tuzing caan ah kan ram har ruangah Mizoram kan unau hna sinin Bawipa ralzaam hna bawmhnak ah program an suaimi cungah Bawipa cu thawngthanhnak cu atu an kan tuah cang. A ra laimi tikcu le caan ah Bawipa nangmah nih kan umpi law ruah a sur lonak hnga ding ca le an program tlamtling tein an tuah khawh nakhnga Bawipa na Thiang Thlarau in kan umpi ko tiah kan nawl. Tuzaan kan caan hmannak a dongh tiang tling khit khet in dawh tein lam na kan hruai caah na min kan in thangṭhat. A kan khamtu kan Bawipa Jesuh na min in lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Ole. Kan lawm lutuk. Cindy, David, David i zai ṭha lutuk. I music kha ṭha lo nia. I music.